Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 14 hari bulan 2 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang neruska penemuai Tahun Baru Cina ke Sibu kemari. Penemuai seduai berengkah ba rumah pemanca Datuk Jason Tai ba Jalai Terap. Datuk Patinggi Abang Johari disempulang sapi dia Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi, Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa, Datuk Seri Fatimah Abdullah sereta sekeda pengari rakyat di Sibu. Premier mega bisi nemuai ngagai rumah Temenggong Datuk Vincent Lau Li Ming ba Jalai Chamar Sibu. Pengawa ti ngemansang ke Sarawak nyadi sebuah menua ti besai penatai pemisi ba taun 2030 beguna ke sukung sereta kerjasama ari semua rakyat sereta nyukung perintah ti betuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sapit Premier Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian madah ke Sarawak diatu benung ba renggat pemansang ti ngena peluang ari Sempeka Malaysia MA63 baka autonomi pelajar enggau pengerai ti beguna bendar dikena ngemansang ke menua tu. Perkara nya mega seriris enggau strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Ia madah ke nitih ke PCDS 2030, Sarawak deka nyapai hasil dalam menua kasar KDNK 282 bilion ringgit ba tahun 2030. Tagaknya deka nentu ke Sarawak nyadi sebuah menua ti besai penatai pemisi nyengkaum ba ruang bilik rakyat. Ia berjakuk munyinya ba pengerami makai lemai Tahun Baru Cina di Miri. Berbangunnya ba pengerami kebukai Dato' Amar Dr. Sim madah ke kuasa autonomi pengerai ti diserah ke ngagai Sarawak ngujung ke menua tu uliah ngurus ke perkara ti berkaul ngau pengerai sereta ngangkat ke pemanah sektornya di menua tu. Perkara nya mega ngemujur ke langgur ti deka ngagak poliklinik ba Bandar Baru Limbang dikena nyeliah ke penyekut ba Hospital Limbang. Pengawak ti nyerah ke kuasanya ila deka nyaup Sarawak nentu ke tunggak kuing perkara pengerai kedirimpu ungkup pengelantang rakyat di menua tu. These are part of what I would call MA63 health autonomy negotiation. Because we want to take back the kuasa so that we can decide ourselves. Rather than keep on waiting for Kuala Lumpur, Kuala Lumpur will say, oh, seluruh negara banyak orang, you join the queue lah. Ia kemuka Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah ngau Local Government madah ke perkara pengerai di menua tu dekat diurus ke ngau manah agi ari pengawak ti nyerah ke kuasa autonomi nya ila. Dato' Amar Dr. Sim dirandau pengarang berita ba pengerami Tahun Baru Cina ti berpalan ba rumah pemanca Leong Bung Ming di Limbang. 23 ikut raban ari Kesatuan Eropah EU ti betuai ke Duta Besar Delegasi Kesatuan Eropah ke Malaysia, Mikalis Rokas, bisi nemuai ke Kampung Budaya Sarawak SCV di Santubong kemari. Penatai raban sidanya disambut Manager Besar SCV Jen Lian Labang sebedau ti dibaik nemuai serta mendak pemanah budaya ti bisi di Sarawak. Penemuannya sebagai hari pengawal rasmi 5 hari raun ke Sarawak. Raban ari EU nya mega deka nguluk aum World Wildlife Fund WWF Malaysia sereta nguluk program Business Day ti diatur Dewan Dagang ngau Industri Kesatuan Eropah Malaysia, Eurocham Malaysia ngau Invest Sarawak ba Mijum Budaya Borneo di Kuching. Hari 5 tu ila, raban sidanya deka nemuai merebasa ngagai Tuai Pemegai Menua Sarawak, Tun Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Ketegal hujan bangat kenyau hari 5 hari bulan 2 tu tadi ba ulu Sungai Linau Murum, sekeda genturung pendiau raban bangsa Penan dituntung penuh Sabah. Sekeda hari jematan ba Jalai Balak Tegulang Lusong Laku Megak Runtuh tingujung ke kandang durnya anda ulih di tengah perengka pengangkut. Kaban Kaunsil Negeri Murum Kennedy Chukpai Ugun madah ke gaya utai ti nyadi ba kandang durnya ia ti pemadu balat naka ke dia tu. Penalam air kena 6 hari bulan 2 tu tadi ba Long Lidem, Long Tanyit, Long Abit, ngau Long Kajang nyau datai ba atap rumah. Pada kali ini saya lihat sangat dahsyat di mana mengenalami sampai bumbung kampung tersebut. Selama ini hanya sampai bawah saja. Ia dirandau pengarang berita RTM bak Sungai Asap Belaga. Iya mega madahka Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Bagi Menua Kapit enggau Belaga bisi ngabas kandang endur nya sereta nganjung barang pemakai ngagai sida ke dituntung penusah bah ngena servis ari Unit Langit Opis Bomba kena Hari Enam tu tadi. Berebak enggau nya, Chukpai ngarapka perintah ulih nyediaka agih belanja khas dikena ngaduka infrastruktur ti rusak kelebih agi jalai nuju ke Lusong Laku. Memberi dana sekurang-kurangnya 3 juta kepada setiap pejabat daerah kerana inilah masa yang kita perlukan dana ini untuk membaik pulih kerana kita tidak dapat menunggu kelulusan. Kalau ada dana, kita kita boleh dengan serta merta jawatankuasa dapat membuat tindakan yang yang secepat yang mungkin. Naka kediatu jalai ngagai Lukong Laku bedau ulih ditengah lalu bisi sekeda bala pengereja pengawa enggau pengajar SK Lusong Laku ti benung ba sekula enda ulih mindah ke Bintulu. Berebak enggau nya, bala orang ari Uma Kelab ianya Palan Pengentap Pendiau Baru Bakun BRS Sungai Asap Belaga dipinta seati bekaul meri duit pampas genturung pendiau asal sida ba Ulu Balui ti udah ampuh ketegal projek ngaga tekat air hidroelektrik Bakun HEP. Duit pampasnya udah dibayar perintah tang enda ulih diberi ketegal sida ti enda seati bekaul enggau sekeda perkara ba rumah panjainya. Saya sarankan supaya JKK yang baru di bawah kepimpinan Paren Lebuk yang baru ini akan berbincang bagaimana untuk menyelesaikan perkara ini. Karena kalau kita lihat, ramai yang orang-orang tua yang telah meninggal dunia tidak sempat menikmati. Perkaranya dipansut ke Kaban Kaunsil Negeri Murum Kennedy Chupai Ugon ba pengerami nyiri Paren Lebu Uma Keleb Langat Batang ti nyadi Tuai Raban Bangsa ke baru ba genturung pendiau Uma Keleb. Iya mega madahka duit pampas tanah orang siku-siku udah diberi lalu duit pampas tanah komuniti bedau diberi. Iya madahka perkaranya bisi disebut siku nembiak ari Uma Keleb ba sesi town hall begulai enggau Menteri Besai apin lama tu tadi. Menyuarakan bahawa mereka lagi belum lagi menerima pampasan dari Bakun. Sebenarnya kerajaan telah membayar pampasan, hanya yang belum ya, mereka memang betul belum mendapat pampasan tersebut oleh kerana pertikaian dalam pembahagian pampasan tersebut di mana ada segelintir dari penduduk di sini menuntut bahawa kawasan komunal yang dipampaskan itu adalah tanah milik mereka. Ba pengerami ti penuh ada raban bangsa orang ulunya, Langat Batang udah dipilih jadi tuai raban bangsa ke baru. Langat ti berumur 55 tahun udah diciri ngau rasmi jadi Paren Lebu ba tahun 2018 dan pengerami ti penuh ada raban bangsa orang ulunya semina ulih diatur tahun tu. Pengawal penyedia ke venue Pekit Taekwondo Ungkup Sukan Malaysia Sukma tidak diatur dalam bulan 8 tu ila mujur dipejalai ke Presiden Taekwondo Malaysia WTF Azizul Anwar Adenan madahka pengawalnya dipejalai ke dikena beri pengelantang ngagai bala atlet serta kontingen sepemanjai pekitnya diatur ila. Ia ke mega Presiden Serakup Taekwondo Sarawak dekat nentu ke Sarawak ti nyadi tuan rumah ulih nyedia ke fasiliti ti pemadu manah. We have to make sure lah that everything is under control, everything is ready and we hope that it will be an unforgettable Sukma, not just for Sarawak but also for all the other states that are participating. Azizul mega madahka rintai nama atlet ungkup tiap benua ti dekat berpekit ba acaranya ila dekat diputus ke dalam bulan 5. Lebih tingenang target medal skuad Taekwondo Sarawak, Azizul bisi pengandal ati atlet menua tu dekat ngulih ke 5 itik medal emas serta dipelabak ke dekat bulih mayuh agi harinya. Azizul berjakuk munyinya ngagai RTM ba Teluk Melano di Lundu. Sekeda pengawal udah diatur RTM Miri dikena ngericah ke pengerami Hari Radio Serata Dunia. Penyelaras pengerami Hari Radio Serata Dunia RTM Miri, Leonard Nando Melepung, madah kenyak nyengkam program Riuh Miri FM, ngau lima suara, lima bahasa mini showcase Miri FM, ianya pengawal berlagu Hari Bala Orang ke Gawak ba RTM Miri. Taja dunya nyau majak mansang tang servis radio agi diguna sereta relevan lebuh ti ngenataika berita kelebih agi ungkup mensia mayuh ba menua pesisir. Miri FM ada perkongsian bermula 9 pagi iaitu gabungan dua konti iaitu konti Kayan Kenyah dan juga konti yang biasa kita gunakan dan lima bahasa dan lima suara digabungkan selama 3 jam dan juga pengisiannya mini showcase Miri FM sempena sambutan Hari Radio Sedunia. Iya mega bisi bekunsi ke peneleba pengelama 13 taun nyadi pengeluar program radio ba RTM Miri. Pengalaman sebagai seorang penyampai radio tu menggembirakan dan di kesempatan ini saya mengucapkan selamat Hari Radio buat semua. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.